Ibintu wabonye je ntashobora kubona n'ibiyi. Nk'abandi mwigira abanacu. Genda wicare hariya, umanze uheze ingorane urimwo, ivyo bindi we ntibikura bijya n'ivyo wanje, ujya n'umugabo wanje nigenzi ingene tubanye. Sivyo? Sawa, reka nigire. Nkamuhonyera umuvuganye nawe mwarakura. Uramuzi ivyo ari Ariko nimba hariho ibara wakora, Ibara nyabaki hari barubona. bizomenyekana. Bizomenyekana hehe? Hazomenyekana ibidahari. Hepfo Nyabugongo. Sihegende nk'iki kigabo naco nyene. Kuko ndabona kigiye kumunzanira akarambara kuma kiganga aho kigeze hose. Nyatari bofre, gute? Sawa. Wiyumva gute? C'est bon. Aho wumva umeze neza kweli? Eh? Mu mutwe wumva bigenda neza, nta kibazo ufise? Gusa sinzi ikintu cyambaye ko gusa. Mu mwanya wari uhejeje umengo wabaye umusazi, ibintu wariko uravuga, eh? Ukoma induru, uhamagara mama. None mama wawe ni biki, yabaye iki, ni ikibazo ikihe, eh? Sinzi ingene bivuga gusa ibintu jewe. Ni ubwa mbere niyo bikubayeko canke vyahahora? Sinzi kweli. Ntuzi na kimwe? Hoho ibyo wavuga ubu wovyibuka, amajambo wavuga, wakoma induru uvuga, mutoyi wanje agufata kubazana ibiki, twese twatangaye ngaha, Vyari biki? Gusa je ibintu vyamfashe navyo sindavyumva. Uvyumva? Ya, gusa nta na kimwe, ntugire ikibazo. Ha, oya, je mbona umengo si vyoroshe cane, n'amashetani yoba yagufashe. Hewe, wabonye iki ngaha muri iyi nzu, ikintu ubona caguteye ubwoba ku buryo ugira ibintu nka birya? Ni igiki wabonye ngaha muri iyi nzu? Tubarire, namba ari ibintu wahabonye tubimenye. Nta na kimwe. None kuguma uraba hirya no hino, ni igiki wabonye harya uguma uraba? Tubwire. Nta na kimwe gusa en fait. Je mbona utameze neza n'ukuri. Ingene ndakuzi n'ingene ndakubona ubu sico kimwe. Ah, donc je ndakomeye. Sha, oya, ntuduhishe. Nta na Ntuhishe kibazo umwotsi mfise. inzu iriko irasha. Tubarire ivyo ari vyo. Nuko nta na kimwe, yumva amahoro. Uravuga nambara amashetani yagufashe tukutware bagusengere. Oya. Okay. Umva, uravuga neza, nambara amashetani yagufashe hariho abashehe bagusengere. Eh? Sivyo? Bakusomera iduwa kugira ayo mashetani ahere, kuko umuraba inyuma nibiki bihari? Jewe ko ataco ndahabona. Nuko yumva amahoro, nta na kimwe, nta na kimwe kweli. Ko ata kintu jewe ndahabona, canke ngira nuko nicaye. Oya. Hari Nta na iki? kimwe, ndeka kwiyegura, nta na kimwe. Je ntacyo mbona ngaha, ata na kimwe jewe ndahabona umuryango iki. Hari we hari ikintu wewe aha hari iki? Je nta na kimwe mbona ngaha. Eh? Ko ata na kimwe mbona, ni kiki caguhabuye? Bo je ko ata kintu mbona ngaha, wabonye iki ngaha? Gusa Ngo uruhomo gumururaba ukagira ubwoba, hari iki? ivyo tuvyihoze, sinabona navyo byo mw'ijoro. Nta kintu gihari ngaha. Nizo mu bwenge gusa. Wabonye iki mw'ijoro? Wabonye iki? Nabona urwo runtu ashigisebe sigistave inkona sinkona. Nico warose mw'ijoro, wabonye kisitave? Iriko rarya umuntu, ndetse nabonye ko kigira kinge nanje. None kisitave niwe yaciye ihinduka nyoko mu gukoma inzu uko wahamagara mama mama, niwe yaciye ihinduka mama. Kisitave warose mw'ijoro yaciye ihinduka mama wawe. Sha, umugabo wanje ari ku bibazo naho abinumye. Ha, kazi kawe uja gukira ingwara arayirata, kumbira uvuge ibyo ari byo. Ntaco reka. Mba nicaye ngaha hanze gato. Ari ku bibazo kweri, beau-frère wanje ari ku bibazo kandi biteye ubwoba. Sanya, ni ukuri twe twicaye umwanya munini, twayaze umwanya munini, ntaratubwira n'ico yaduhamagariye, kandi urabona ko amazi yazindutse ageze kure. Tuza twarambiwe no kurambiwe. Tugiye duhave dutaha. Okay. Urumva je hanini ikintu nawahamagariye, urabona ko umugabo wawe. Yamaze kwipfira, yapfuye, sibyo? Ama nawe urabizi ko igihome cawe kibereye mu mpimba. Asha, niyo yicariye wa Kuko mukobwa we. Byumva rero je ndiko ndabiraba nk'umuvukanyi wanyu, vraiment je vyanteye ikigongwe. Ndiyumvira ubuzima mushobora kuba murimwo, ndiyumvira ko atari ubuzima bumeze neza. Niko kuvyiyumvira, ndavuga ati ifu ko ndabahamagara tukagira inama, sivyo, yukungene nobafasha kugira murabe ico mukora, tubone ingene tubaho, sivyo? Ni ukuri tutaguciyemo. Zoba ukoze. Uzoba ukoze cane. Nawe nkanje jewe umukobwa wanje ari mu mwaka wa nyuma wo guheza. Ntagire ikibazo, yowe turi kumwe. Ibyo byose umva Hama. nipanze irya nzu mpanze. Kandi bipanze menshi, 300,000. Itariki yo kuriha iregereje, ariko niyumvira yuko bashobora kugira tukicara avance, nkaronderanya n'inzu, nkamubwira ko twicara avance. Urondera iya Turondera make. iyindi ya makeya, tugatangura ubuzima bushasha, nta kundi. Sawa, wowe ntugire ikibazo, ibyo byose navyiyumviriye, ariko ndibaza yuko uriko urakora ufise amaboko, sivyo? Hari umuntu afise amaboko n'amaguru, nibaza ko atashobora kuba, sivyo? Igikuru gusa no gukura amaboko mu mpuzu mugakora, Nandi umaze gukura amaboko mu mpuzu urabaho. Ico mbona, ndaza kugira inama n'umugabo wanje, vyanka vyakunda ebana ndamwinginge kabisa, ndamupange kabisa, ndamushire ku murongo kugira ndabe ko bwogira iki, noronka amahera y'imitahe yanyu, ndaguha umutahe wawe Imana ucuruze, nawe uronke umutahe wawe Uzoba ucuruze, ukoze cane. kugira n'iki, nino nkumi yacu ibandanye kwiga, Nanjye igeze amashuri bishobotse imeze neza. ushobora kundondera akazi, kuko urumva ubu ngiye kuja muri université, kandi sawa. urumva université ndibaza yuko bidakenewe yuko nonda iminsi yose canke nonda kuva mu gitondo gushika saa ngahe. Ntubona Ushobora umwana gukora w'incabwenge yiwe. Wiga. Kw'ishure dutaha saa 7, saa 7 nkaja gukora. Iyi niyo nkumi y'incabwenge. Uyu niwo mwana dufise mu muryango. Iyo umwana abona hari ingorane, nawe nyene akorana ubwenge. Kandi ni byiza ko akoranye ubwenge, ebana Imana imuje imbere. Azoduteturura uyo. Nsigaranye kabisa. Icyo tutarose azokituronse. Niyumvira ndavuga ati sinobatererana nk'abavukanyi, ifu ko nubwo ngira umutima wa kimuntu nkabiyumvira nawe. Nuko rero nubwo twonogera ayo mafaranga nkakubita bipangu, amafaranga yanyu akaboneka, ni ukuraba ikintu dushobora gukora kitazana tapana gukora ibintu by'uburofarofa biza kudusubiza inyuma twongera guhomba, kuko iyo amafaranga ubona abonetse mu ngorane nk'izo, ifo ko ebana umanza kwiyumvira ikintu ushobora kuyakoresha kugira ntaze kugwa mu gahinga ngo aho duhombe. Nivyo. Ama idées ni menshi nukuri, ama idées ni menshi cyane. Nka twebwe twize entrepreneuriat, urumva baratwigisha ukuntu naho woba ufise amahera makeya, urumva. We nibiki? We nibiki? Je si je nabikoze, si je nabikoze, ni umwana wawe wenyine niwe yakwiciye. Si je nabiguze n'amaboko yiwe wenyine, si jewe, si jewe ndondera kwica. Yasaze. Si jewe, ni umwana wawe, umwana wawe nyene yabigize, si jewe. Yasaze. Si jewe, ni umwana wawe. Jewe na kimwe nzima ntundondera, si jewe, si jewe ntundakike yabihiga umwana wawe, si jewe, si jewe, si jewe, si jewe, si jewe. None ni giki? Je ko mbona ata kintu kiri ngaho, turahumiwe, yasaze cyane. Jabiya, ni biki? Ni biki ko mbona umuntu yakangutse? Nibiki? Uriko urabona iki ngaho ko twese turabona twebwe? Hari iki? Amajambo ariko uravuga ni amajambo nyabaki? Nyabandi uko uvugana nanjye? Je naciye niga ni Ngo sibyo nakwishe, ngo ivyo byo ni biki? Ubonye ndewe? Nta n'umwe n'umwe mwamuvuga. Oya. Kubwirana. Eh? Nuko mugore malariya wewe. Birashoboka kandi iyo mu Malariya mutwe. Ibisazi. Uraduteye ubwoba. Ubwoba bw'iki? Wowe umugore malariya yisazi. Ahubwo tayari uza wamufasha. Muganga. Ebana je nibaza ko ari ibintu byanyu nyene bintera ikibazo. Oya. Je kiriko ndiyumvira ibyo twabireka twafata ugucana kwa muganga, kuko ibintu je mbonye je byamere ubwoba. Ahubwo buca bumusazi. Ega je naringira niruke. Wewe ubwo je ndetse uko ndamufata. Ubona nawe jasi nanamwegera aguma yiruka kumugwa, sinari. Niwe urabona afata, sinshobora je, rega nawomera igikoko reka. Ngo sije namunize, ngo fata umwana wawe. Ivyo ni ndabivuze. Wowe. Kamwe mwumvishije nabi. Oya. Nta na kimwe. Wowe ugomba urwara. Ndaza gutelefona bofu ndamubwire rero ni ibyo ndabizi ariko kuva kera yatinya kurwara. Kuva kera yaratinya kurwara, yarashaka kurwara. Wari uzi ko no mw'ijoro nahora ndyama nkakangabuka ndiko Oya, si cyane nk'ubu, ubu byarenze, nta majambo nkayo wahora uvuga. Wewe none ntubizi ko kuva kera ndyamye Oya, kuva kera wowe Si cyane waratinya kujya kwa nk'ubu. muganga, biboneka Ubu yuko byarenze. urwaye. Byarenze. Ibyashyize mu mutwe rero ndaza gutelefona bofu ndamubwire ibyanga bikunda. Wowe. Tuze kuvuga kwa muganga. Tunyaragase, naho ubundi turamubura mwene mama. Nacyo. Nta mutwe wavumenetse. Wumva gute? Ntoye numva nyene n'umutwe buke buke kameze, ariko si cyane. Reka basi tuce tukureka ushobora kuryama, ariko nze kumviriza, ndaza gutelefona bofu tuvugane ndamubwire wumve rumeze. Ibintu nk'ibyo byibuka uri wenyene. Reka tugende. Ata abantu muri kumwe. Reka tugende ko je ibintu ariko ibintu ntibihera. Sawa rero, nimugende. Birateye amakenga, ahubwo tugende tugende, agende aruhurire umutwe uko ararushe. Yego. Mugende neza, numva ntanameze neza sindabaherekeje. Wemera neza gute n'ibyo uvuyemo? Nasinziriye kubera indoto mbi. Naco ucunywa amazi. Ko nshijyama. Burya nteye ubwoba kwera. Uyu mwana w'umukobwa. Kabisa. Ndabona ko bimeze neza. N'amajambo avuze ateye ubwoba. Mugende rero, mugende, genda mugende. Werekwe Imana ibyoroshe bigende neza. Sawa, kandi ndaryoshye. Nsiga iyo telefone ngaho sha, sindana ena hano ngomba nkave nsimbira mu mwanya. Ucuraba uruhuke, sibyo? Yego. Uruhuke, unywa n'amazi menshi kwera. Mama, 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 mbaye umukobwa w'umuhanzi akazi ayo mbonye iri shano ry'umupfumukazi ry'agakecuru ritanguye kunzukira nk'uko rizukira mu mwana wako. Si noneho n'umutima wakuroka kaze kuzuka n'imbere y'abavukanyi bari ngaha, imizimu yindi umwanya umwe nta niko yisonera. Nimara ndakora iki kweri? Ndakora uyu muzimu, Mana ntabara. Ibisazi, bya bisazi byako je nani kogera mu kuzimu kakagwayo kakaborerayo, abandi iyo bapfuye bagaherayo, bagaruka kwisi kurondera, bagaruka kwisi kurondera. Mana, ikigongo. Ni gute ga yemwe? Mwamenyere? Twamenyereye. Nta kundi, byose biramenyerwa. Kwakira ibije. Ibyiza biramenyerwa, ibibi bikamenyerwa. Asha, no gushima byose. Je rero narinje ngaha aye ndababwira ijambo rimwe, kandi ijambo riryoshe rimeze neza. Ahubwo nakangutse ndakubona n'umunsi wikoreye ibintu. Oya, ni hatari. Ntubona ibi byose? Ibi byose, ibi ni gwanyu, ibi ni gwanyu ibi. Ngira yahindutse nyumva ko. Wa chef de quartier nyumba kumi, uwo muntu mutoyi. Wabaye chef de quartier. Je rero nagira ndababwire ikintu. Turakumva. Hajya mutama kujya mwamubona siko yari ameze. Jya mutama ni umugwiza karuhariwe aha muri iyi si y'Uburundi, aha i Bujumbura hose. Twumvirize kwawe. Nababwiye ko ari umugwiza atunga, ni umutunzi kabaye. Je nari umujera wiwe, je ndamujerera ibintu byiwe. Hajya mwavuga ngo ndi mugumyabanga, ndi iki, yari patron yiwanje, umuntu nubaha cyane. Sinari kuvuga icyo atambwiye, tutuma naguma ninumiye, ariko ni umugwiza atunga akomeye. Ejo waraye hehe? Ariko ataraye muhira wiwe. Ushaka kudutwenza no kubiva Imana. Waraye unyoye? Ibintu uvuze. Jewe sinywa inzoga, sinywa itabi, nta rumogi nywa, nta na kimwe. None ivyo uriko uravuga uriko ubikura hehe? Ndabikura he? Ndabikura ku mutima, kandi ndabizanye, muraza kubimenya byose ngene ibintu byifashe. Canke mama yarasaze kubera kuvugwa guta. Asha, namwe muriko Ndumva aho bitangurira, ashaka amenye aho biherera gusa. Muriko muranyoza kandi sha. Umviriza rero, mutama wanyu yari afise amatungo atagira uko angana. Ubona muri iyi dosiye aha, urabona ya makamyo yarazana amakara avuye mu Ijenda cyangwa akava muri za Bugarama hariya hose, afise fuso izo. 3. Twaba tubuye amakara ngaha, tukaza kugura. Amadosiye yose iyo miduga iri ari ngaha. Nari maze n'igihe nteka no ku Ico ni kimwe. Hariya ku mpanda maji gihanga hariya afise amararo abiri y'inka, kandi iraro rimwe rimwe inka 100 kwanza zirenga amararo abiri. Mutareka kudukina ku muvyimba muta. Mwemera mutemera, je niko ndababwiye. Ciye mu rumengo ngo ivyo rero kuravuga sinzi aho bikuye, yaho dukina ku muvyimba. Hanyuma impangu Cyangwa aragwaye. Ciye n'igikora cyibaza. Ibyo bintu kubikura hehe? Reka Kubikura hehe ibyo bintu? ndindira mbanze mbeze, hanyuma mu nyuma muraza kuvuga icyo mwivuzeko. Impangu aho i Bujumbura afise izo 5, urupangu rumwe. Tukaba tuba mu nzu y'abandi ngo kandi dufise amazu, reka shari. Urupangu rumwe ruri mu Kinindo, urwa kabiri Mirwara, urabona? Na mirware hose. Ubwo iracari nshasha. Ubwa gatatu Nyirohero, ubwa kane Barakabigaseka nka keza. Ubwa kane Mutanganoro, ubwa gatanu nago ni urubumu mubamwe mwebwe muri uyu mwanya. Kuva kare nagwa niyumvira yuko wagize ikibazo cy'ihungabana kuva mugenzi wawe apfuye, ubu niho ndavyemeye neza ko wagize ihungabana, aho ikintu nagufasha ngomba ndondere muganga tujako muta. Iyi nzu iyi ubona iyi twayiriye 300,000. Ninde yari? Uranyumva? Ninde yari? Ninde yari? Sinitamanya kwigendera none. Rero je ndababwije ukuri, impapuro z'uru rupangu nazifise ngaha. Iyi nzu ni gwanyu, ni ya Mutama. Muri Bankobu afise iyo konte, iyo konte iriko 600,000,000. Sa 100 millions. Icemeza yuko afise iyo konte niki? Hariho bordereau ngaha ndayifise, ngira ngo murayibona byose ko ariyo kuri banko. Turabe.